Oke cuy, langsung dari Haji Midan ya cuy ya. Jadi dulu kita di sini main spot fishing acara Senses ya. Ini sekarang dapat haruan coy. Ini bareng bocil-bocil. Ayo ikan ikan. Oh kotor benar ya. Oh ikan. Oh coy. Babon coy. Nah, sayangnya nggak nyampe di apa? Dari video tadi coy. Oke, nggak apa-apa lah. Oke coy, ini ikannya di ini aja nih coy. KFC dong. Sebenarnya saya nggak mau bawa pulang, tapi karena ini babon, mungkin saya akan bakar malam ini ya. Kita bikin langsung pakai cast trap. Mantap. Mudah-mudahan nggak boncos. Oh, dapat nah. Oh, bawah. Oh iya kak. Ini cari ikannya nanti. Ini ikannya di sini kumpul. Ada. Oh. Kita
Kita coba pakai sensor. Aku lupa sih apa duit apa nih ya, nggak tahu lah. Oh, tinggi. Ada panas harinya. Cari toman lah ya. Sini lah, sini lah. Oh iya kan. Oh nangka lah. Iya harusnya senses pulang nah. Kami juga kita. Aduh keren. Ini dapat makan merah ini. Ini agak mainnya low speed guys. Wah capek coy. Kembali ke motor aja lah ya. Masih ada JF sih, JF Ratlin. Ini juga ada. Itu umpan yang bikin kemarin juara. Loh, kodoknya di mana? Oh, di mobil dong. Coba ini ya.
Berapa baratnya nih? Tujuan apa? Mantap. Makasih bang. Mantap. Oke cuy, sudah cuy. Jadi dapat haruan lah kita panggang hari ini coy. Mantap, 7 on. Besar. Oke guys. Oke coy, hari ini kita udah selesai mancing ya. Ya, kita dapat satu ikan. Makasih bang. Jadi hari ini kita mancing di kolam Haji Midan ya. Ya. Ngingetin masa-masa kita juara 3 coy di acara sensus. Kita ke. Jadi kita pulang Banjarmasin langsung coy. Dan saya memerlukan GPS Kita akan. biar gak kesasar Kita coy. akan mancing ke selanjutnya. Oke. Bye bye.